Ассаламу Ӏалайкум, хьамсара мехкахой. Тахан гӀалгӀай вӀашагӀкхеташ я, моттиг я-кх вайна. ГӀалгӀай июне гӀалгӀай паччахьалкхе юха меттаоттаяь ди дездеш. Тахан къахьегаш баьхка бац. Ну, иншаллахӀ, хьакхоачаргба дукха ца говш. О, машаллахӀ. Давай, хӀанз комментарий хьаяла, Якъуб. Поехали. Со доӀа деш ва яхаш вар цхьан юкъа. История, да, ну, по губам читай, а? Дикача деша вагӀаш ба, дийша чакхвалаш ба, спорт заниматься деш ба, балха ба, Ӏуйкъе лелаш ба нах. Тахан 31 шу долаш вай мохк хьакхелла укхаза вӀашагӀкхийтта тхо. ТӀаккха укхаза выставка еш, вай къам, вай мехка дӀа, вай укх паччахьалкхе дӀа а довзийташ. ТӀаккха вай кегий нах, мехкарий, дукха нах ба укхаза хьабаьхка, дукха хьаьший ба. Цудухьа тахан оаха хьабеш бола балха дукха къахьийга, тха оагӀув хьалаьца, вай цӀагӀара деша багӀа, школе деша багӀа бераш а, дукха сурташ, хӀамаш да укхаза хьадаь. ТӀаккха вай цӀагӀара дукхача наха дукха сурташ, хӀамаш а, дукха хӀама къахьийга, дукха хӀамаш яйтай тхона. Цу массанена Даьла раьза хилва аргдар аз. Даьла духьа хилда оаш мел леладер. Тхона доккха гӀулакх хиннад цох. Тхона, вайна, вай мехка, вай цхьана да-кх ер, вай оаха мел леладер, оаш леладер деррига вай цхьан мехка чудоагӀаш да из. Дикача оагӀорахьа вай мохк дӀабовзийташ, тхоай низ дӀа ма кхоачча доахкаш да тхо. ТӀаккха укхаза дукха деша багӀаш студенташ болаш, спортсменаш болаш, дукха вай гӀалгӀай кегий нах, мехкарий ба. Тахан французский, немецкий, английский, кхыдола метташ Ӏомадаьд тӀаккха. Ну, ший мотт, вай къаман гӀалгӀай мотт бицбенна бац тӀаккха, бицлуш бац тӀаккха. Цудухьа эггара хьалха тха хьалха латтар фуд, вай къаман гӀулакх, яхь, эздел диц ца далар. Вай каст-каста цудухьа вӀашагӀкхеташ, вай къаман гӀулакх дӀа а довзийташ, из выставкаш еш, из оаха хьаеш йола выставкаш, укх еррига Европе, массанахьа а дӀа-хьа кхайкаеш, иштта из болх, моттиг дӀахьош да тхо. Укх дакъа мел лаьцачарна массанена баркал аргда вай, Даьла раьза хилва массанена. Осман, вай вӀашагӀкхетар гӀулакх шо кхо-дукха ала. Тахан вай вӀашагӀкхетара бахьан да, 31 шу даьннад вай мохк хьакхелла, ГӀалгӀай мохк, Республика Ингушетия паччахьалкхе вай хьакхелла. Из хьакхелла бахьанца иштта вӀашагӀкхетар хиннад культурни ассоциацеш Парижера, гӀалгӀай Даймохки, ГӀалгӀай Лига-Вези, иштта вӀашагӀтеха нах, царна нах вӀашагӀтеха гӀалгӀай, е вай традицеш, Ӏадаташ, хӀама наха, вай подрастающее поколение да-кх вай, царна йовзаргйолаш, дагадоагӀаргдолаш, ховргдолаш вай мичахьара да. Иштта баь болх ба оаха, тӀаккха вай атрибутика да-кх вай, тӀаювхаш йола хӀама, гӀалаш, картинаш да укхаза Ӏооттаяь латташ. хьабаьхка дукха нах а ба, бакъдар аьлча. Иштта баь болх ба-кх оаха. ТӀаккха вай гӀалгӀай къаман, вай мехка бахаш болча нахага доккха тхогара салам-моаршал да шоана. Дала раьза хилва, амин. Дала раьза хилва. Дала маьлехь долда шун. Дала оаш дӀаболабаь болх дӀачакхбаккха Дала аьттув боаккхалба шун. Дала ший къахетамца барт боабалба вай, вай къаман сий даккха, сий лакхдоаккхе Дала аьттув боаккхалба вай массане. Амин. Тахан гӀалгӀа, гӀалгӀа яхаш дола дош, цун гӀалгӀа яхаш дола дош лакхдоаккхе деза вай. ГӀалгӀа ва яхар пайда дац, гӀалгӀа хала, хала да, хӀана аьлча эздел, гӀулакх, денал, къонахал, деррига чулоацам болаш дош да из. Цудухьа вай миччахьа дале а, вай дицдала йиш яц. Тахан дукха хьаьший ба вай долаш хьабаьхка. Дукха укх гӀулакха къахьийга ба. Массане Даьла раьза хилва шоана. Дала дукха эшам болба. Маьрша долда шо. Ӏадика хийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахан тхо вӀашагӀкхетар да Даьла ший духьа укх Франце паччахьалкхера вай республика воссоздать даь йолаш йола ха керда йоаккхаш, юха маьлехь йоаккхаш, юха ламазаш деш, дуӀаш деш, маьл кхайкабеш массанена а, дийна болчарна а, лайначарна а, мохк хьаоттабеш къаман хьийгачарна а, массанена баркал оалаш, хоза вӀашагӀкхийттад тхо, хоза сагӀа даьккхад. АлхьамдулиллахӀ, дукха нах ба укхаза хьатӀабаьхка, дехьара цар паччахьалкхерара а, кхы тхоашаш а укхазара дараш вӀашагӀкхийттад. АлхьамдулиллахӀ. Массарга дехар да-кх Дала Веза хинна волча АллахӀо дуӀаш делаш массара а, Даьла ший духьа вай мохк толаргболаш, вай къам толаргдолаш, вай хӀама котдаргдолаш, маьрша могаш, машарца, бартаца, мерза-безам вай дахар лелар хургдолаш. Дала тӀехьале беркате йойла Веза хинна вола Даьла. Амин, я АллахӀ Даьла.